jeszcze wyklękę. Tak, nie się przebiera. Ręce wysoko, tyle. Głośno weźmy, poczekaj jak uderza. W tym momencie już nagrywasz? Znakomicie. Zapraszamy Azur Jakub, Peter Quadro. Uciekaj. Nie przeszkadza? Nie. Wojtek, jak tam? Plecy? A co? Bo tam widziałem w stójce i zatłukłeś. Co się stało? No to stójka to stójka. Ale masz jeszcze coś? Nie, to się finał był. Ale to co, tam opalił cię? Spokojnie, Rafał, spokojnie, wystrzelasz się! No nie wiem, tam tak, żeby wchodził tam. Stawaj na kolana, stawaj na kolana! Stawaj, Rafał, stawaj to! Stawaj, stawaj, stawaj! Stawaj! Zachodź za plecy, tak jest, dawaj, dawaj do końca. Zachód, Stawaj na nogi! zachód, zachód, tak. Spinaj nogi, spinaj. Ręce blisko, ręce blisko! Do trójkąta idź, do trójkąta. Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj do trójkąta, tak jest, wyciągaj tam tą nogę. Tak, dopinaj, tak jest. Dawaj, dawaj, dawaj za głowę. Tak, wypychaj biodra, wypychaj biodra. Nie ma, trzymaj rękę! Wsadzaj tą rękę, wsadzaj rękę tam! Wypychaj biodra. Wsadzaj rękę, Rafał! Nie daj mu się wsadzić. Dawaj, dawaj, zapinaj, zapinaj do końca. Rozpinaj, Rafał! Dawaj, tak jest. Dawaj, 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 dawaj. Nic nie ma, rozpinaj tą ręką! Weź ten, spychaj, tak jest, spychaj, spychaj, spychaj. Trzymaj, Rafał, Tak, trzymaj! tak, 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 nic. Pracuj, Rafał, pracuj, rozbijaj nogi, rozbijaj! Tak jest, tak. Brawo! Dobrze. Dawaj, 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 dawaj. Brawo! Uderzaj, pracuj, nic nie będzie! Brawo. Pięknie. Michał! Przyjdziesz do mnie, co? Miło,